Televidentenan felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta i atrobe hunto ku bosnan pa nos kòmbersá riba un tema ku foi basta dia a hala mi atenshon pa diferente kos ku nos ta mira i ku ta e refleho di un polítika, di un gestion, no polítika di esun allá, polítika di, di, di filosofia, di servisio, di trabou. Nos a kustumá ku na Kòrsou, e e, mi no ta menshoná nòmber, pero mi ta menshoná kisas épokanan kaminda nos aeropuerto tabata, si nos tabata kompará ku esnan den nos region, tempu ku nos tabata drenta den e hanchi, kaminda e banko tabata un bentanita den e hanchi nos ta bai eiden na kareda pasobra avion ta bai laga nos. I loke nos tin awendia komo aeropuerto, inkluso mi ta papiando mas tanto di e e loke mi ta sinti pafó. Mi no ta un biahero frekuente si, pero kada biaha ku mi tin e oportunidat di bai aeropuerto, mi ta sinti un un progreso, mi ta sinti un adelanto. I ultimamente a hala mi atenshon e presensia di aeropuerto como tal, su maneho, su, su, su presencia den nos comunidad a aumenta. Nos ta mira mane mas envolvimiento di aeropuerto cu ta un entidad vital pa nos turismo, obviamente pa nos economia y pa nos bida diario, cu, cu tin manera un preocupacion of un intencion, un vision di participa mas tanto di e bida diario di Kòrsou, mi persepshon. Antes nos ta mira un aeropuerto simplemente ta un kuestion di filosofia di trabou di kada ken, di kada maneho, no? Pero nos tabata mira un aeropuerto ku ta kumpli ku su funshon di di risibí i despedí nos pasaheronan ku mester biaha, tanto lokal komo turista. I ta p'esei awe nos a invitá den nos programa Un persona konosí pa hopi hende den nos komunidat. Nos a traha den pasado basta te, basta tempo huntu, o a lo menos en e mesun gremio di UTS, ku ta Faina Hasset. Faina un persona masha dinámiko, masha alegre, positivo semper, i nos ta kontento di risibí Faina awe den nos estudio. Faina, felis anochi. Danki pa ta huntu ku nos. Felis anochi, German. Danki pa bo bunita palabranan i felis anochi tambe na tur televidente. Faina, kuminsando for di e kambio di e logo, di e logo, ku ku mas ku kambio di logo segun mi tabata kambio di un imagen kompleto, mi a sinti mi den e den e tempunan di algun aña pasá Kaminda frekuentemente bo ta tin un aktividat pa selebrá, pa habri kualke kos, ta tin masha hopi evento ku nan a baha hopi pa mil i un rason. Pero ora ku mi a sinti tantu hende di komunidat den un evento chikitu, simpel, pero masha signifikativo, ku tabata e e presentashon di e logo nobo di nos aeropuerto. E e e presentashon di e logo a laga atras manera un sentimentu ku ta e presentashon di un vishon nobo òf di un di un maneho diferente mas serka di e biahero i mas serka di e komunidat? Manera bo ta pone ei, e ta e ta diferente ángulo bèrdat. Bo sa primeramente klaro nos ke pa parti di pa ta mas serka di komunidat manera bo ta bisa tambe i tambe un logo ku ta eigenlijk simbolisá bo bo pais tambe den sierto sentido tambe un logo nobo ku bo por hasi merkadeo internashonal kuné pasobra bo ta wòrdu rekonosé mesora internashonalmente anto ku esei mi ke men e abreviashon cur ku ta para pa Curaçao den mundu di aviashon, ku ora bon ta tin tantu diskushon tambe riba esei dikon cur, dikon no CW, dikon tal cur ta nifiká tal kos. Mira aki un un diferente designer ku kreatividat a sali e tempunan ei kual nos ta kontentu pasobra e logo haña su atenshon si el a riba. Anto mi ta kontentu tòg ku tin tur e preguntanan ei etsetera pasobra bo por aklará, no? Den e komunikashon den e komunikado tambe ku nos a skibi I tambe sierto medianan ku nos a bai nos a splika ku kür ta den ta mundu di aviashon. Osea riba ora bo bai de biahe ta di años kaba riba bo maleta e luggage tag ta kür bo ta mira. Bo a komprende? I tambe nos ta ke un aeropuerto, bo mesa nos a bira ta embeyesé, nos ta hasiendo diferente kosnan p'e ta mas bunita, p'e ta mas duna mas servisio, p'e ta mas un aeropuerto kaminda ta mas efisiente, tin mas por ta luho, mas divertishon, ke men nos ta kanando yega einan. Anto Claro, hunto cu esey tambe bo ke wordo reconoce mesora como e aeropuerto di Corsou. Sí. Mescos cu Miami International Airport, yama MIA, bo tin BIA cu ta Boneiru, Sí, sí, bo sí. tin uf, LAX, segun mi LAX cu ta Los Angeles, ke men mayoria aeropuerto tin e abreviacion Sí, ey, sí, no? sí. Dus esey nos tambe naturalmente pa mercadeo eyfo tambe ta mucho mas eficiente. Sí. Pero aparte di esey manera pa bisa German e colornan Bo sa Llamativo. llamativo, Sí, sí, bo sa sí. e solo, e nos a a relat'é na Sí. e e solo ku ta baha, ku Sí. ten un un laga bisa un meskla di e kolónan ei, etsetera, p'esei tambe bo ta tei presente. Sí, sí, Bo sa sí, e sí. kantika Atardi, ke men tur kos tabata den e kuadro ei, anto nos ta sumamente orgu orguyoso ku nos e hopi tempu, Sí. e ta den nos pensamentu semper, pero bo mester sa covid, Gastunan, ya, bo no ta bai saka sèn den temporada di covid, no ta tin entrada, avionnan no tabata bin, airport tabata será, bo a komprende ke men diferente kos, pero awor aki ta bai hopi bon ku aeropuerto etcetera, nos a rekuperá masha lihe mi mester bisa hopi bon, so tur hende a yama un hamber pa biaha di repente, bo sa, anto esei ta bon pa nos, bon pa pais, bon pa tur e E industria eigenlijk di turismo no, pasobra ta un kadena e ta, restaurantnan, akomodashon, Airbnb ta diferente kos tin hoy en dia, hotel, apartamento, tur ta ta forma parti di e bolo. Bo a komprende? Ke men anto awor aki ta e momento ku e ora bo sa manera bo ta bisa tambe nos ta mas eyfor, nos tambe ke ta mas serka di komunidat, nos ke duna bek na komunidat tambe, mucho mas ku antes bèrdat? Ke men Nos partisipashon den tumba, karnaval, nos ta koperá ku medianan tambe hopi pa nan parti di transmishon. Bo sa ke men, bon por komplasé tur hende, bon por hasi el en grande pa tur, pasobra ta hopi media tin, pero bo sa ke men ta kosnan ku tiki tiki nos ta kana yega, anto nos ta mira proyektonan bunita i nos tambe ke ta partisip'é den esei. Nos ta hasi sponsorship ku donation tambe, pero esei hopi bia bo no ta tende pasobra. No ta pasobra bo duna algu bo ke e exposure. Correcto, Bo ta duna di kurason, ke men nos tin nos pot pa esei, nos ta haña nos komo ta bisa e petishonnan, nos ta atendé nan, wak si nan ta pas naturalmente den e kultura di kap ku nos ta para p'e, kosnan ku nos ta haña ta responsabel pa pa aportá na dje. Anto nos ta evaluá nan, anto eseinan bo no ta tende di nos, pero ta gewoon nos sentimento pa bo sa. Un schoolreisje, un kiko, un torno, bo ta koperá, bo ta yuda un tiki, un tiki, un tiki tur kaminda ku por. Un ta tur ora bo mester ta ouder mustra ku bo a yuda. Esei ta forma parti di e konsepto di nation building, tòg? Eksaktamente, eksaktamente. Ta p'esei den nos programa ayera nos papiando un tiki di karnaval nos tabata bisa ku ta nos tur mester kuminsá pensa kon nos por aportá, pasobra karnaval ta un fenómeno. ku nos tur tin ku duna un man, definitivamente. Ya sea pa sinta kanta i kaminda, en bes di bin ku problema, bin ku solushon, pasobra e e e e manera kon nos a bin ta biba despues di pandemia, ainda mi ta sinti ku nos no a rekuperá komo sosiedat. Esei mi ke hasi un programa ku un sosiólogo pa nos evaluá un tiki Kon nos a keda asina leu? I ta p'esei mi tabata kontra di ekspreshon di distansia sosial. Mi ta bisa dikon nos no ta usa distansia físiko. Pasobra nos a keda manera ku un tiki di distansia sosial. Anto nos a hasi esei na airport, bo sa? Nos a pisa distansia sosial promé, despues nos a kambia tur kos hasi el e no, physical distance, bo sa? E distansia físiko. Ora ku bo ta bisa el mi ta kòrda. Sí, great, great idea, great idea. Shonalmente no, bo sa no sa kon, kon. poderoso ta un mensahe. Ta bisa nos mester cuida hopi loke nos ta bisa. Faina, um, aparte di, di, a mi a bisa, mi a yega di bisa, mi ta, mi ta para responsabel semper pa mi palabranan den pasado, ku a mi tabata sinti ku nos aeropuerto no tabata friendly, e no tabata amigabel, e, e tabata difícil pa bo yega na, por ehempel, pa, pa pidi un permit pa hasi un actividad of un grabacion of loke sea. Mi por comprende cu tin regla, pero mester tin sikiera un hende cu ta cu bo ta topa y cu por bisa bo, No por pa tal y tal motivo, of bo por pero bo tin cu paga, of bo por pero den weekend, anyhow, cualkier respuesta. Pero, mi ta papiando hopi tempo pasá, tempo mi tata mas activo riba caya, cu nos Pero, últimamente mi ta sinti cu tin un manera di yega, aunke sea pa splica bo cu no por, pero tin un manera di yega. Anto, ora cu nos tabata conversa den prensa, cu algun colega, no cu tur, ta tin hende cu ta tin manera aeropuerto, aeropuerto tal, aeropuerto tal. Anto e tabata en berdad un, un, un entidad ku tabata kumpli ku su servisio. Bo ta sali bai biaha, bo ta bin bek, kla. Pero e entidad ku tabata tin un, un, un lombrishi ku pueblo, ami no tabata sintié. Hopi hende tabata bisa ku Ya, ta un kompania estranhero tin e operashon, nan no tin kunes ku komunidat, nan no tin kunes ku kiko Kòrsou, nan ta bin pa hasi loke nan a bin pa hasi, saka su sen, duna e servisio, kla. Enton mi ta sinti awendia ku tin manera un un parte mas humano, ta tene kuenta ku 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 diferente faktor ku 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 Ami a sinti ku e ta visibel. Sí. Kiko realmente ta e vishon awendia, tanto pa e usuario, esnan manera nos di prensa ku tin biaha mester tin akseso? Sí. Osea, pa bin un ratu bek riba e, laga bisa e shareholdersnan, bèrdat, ta ta kompanianan di afó, ounke mester bisa tresnan ta, no? Un ta lokal, ku ta Janssen de Jong, un ta di Zurich Airport, ayanan, i e mayoritario ta CCR ku ta di Brazil. Korekto. Anto CCR tin na Brazil por ehèmpel nan tin, yo mi tin ku wak riba nan website mi mes hopi bèrgwensa ora ke eigentlik segun mi un total di ta diesseis òf ta dieshete aeropuerto mi no ta kòrda German por ta ta mas mes. Tres ta pafó di Brazil anto sobrá ta na Brazil. Anto pafó di Brazil nos ta unu di nan. Ku ta airport di Kòrsou, airport di Costa Rica, airport di Quito. Esei ta esnan fuera di Brazil. Tur sobra otro nan tin, nan tin hopi highway na na Brazil, metro stations enzovoorts. Pero bo sa e shareholder aki tambe nan ta hopi, komo ta bisa, nan ta hopi inkliná pa hasi e donashonnan tambe pa ta mas serka di di komunidat di Kòrsou ke men ta un kos ku aparte ku nos pero nan mes tambe ta eksigí no den e plan stratégiko ku tin for di na benida di nos CEO nobo ku ta Johnny Anderson ta kere bo mes a top'é tambe mi ta kere Señor Anderson masha masha gentil masha amabel si osea un manera masha amabel e tin hopi kos na pecho si osea e ta di Norwegen pero e ta hopi e tambe ta para p'esei no ke men anto e shareholdernan tambe ke men nos tin Nos laga bisa budget pa ku esei tambe no, pa proyektonan ku nos ke bai aportá na dje. Ke men ta algu ku ku nos tin e e sentido síviko ei, anto nos ke, e shareholdernan ke. Ke men un ta solamente nan ta hinka sèn pa operá e aeropuerto, punta di entrada, punta di salida no, tambe e parti di e sosiedat, pasobra ta na Kòrsou bo ta, bo ta forma parti di e komunidat, anto p'esei tambe Bo sa, bo ta, bo ta mira cierto pida pida cosnan, gruponan tambe di deporte cu nos ta sponsor, por ta e e uniformnan, etcetera, nan ta bay den biahe, tin di nan ta post nan potret, tin no, tumba, bo sa, nos a sponsor algun transmision di carnaval pa yuda di nos parti asina, nos a yuda cu e aporte, pasobra carnaval ta yen cos, no, ta gruponan, ta bandanan. Ta transmision, ta prensa, ke men nos ta mira tur komo importante, pasobra tur ta forma parti, pero bon por aporta na tur. E manera bo ta kis un par, bo sa, por ta bo ta varia e aña pa aña, bo sa, anto tin, nos tin un committee na na aeropuerto ku nos ta ègt ban wak, oke, kiko ta e proyektonan ku nos ta bai kontribuí na dje e aña aki. Bo komprende? Dus, ta kosnan ku nos ta ègt hasi, lo bo bai mira muchu mas di esei tambe. Anto pa e parti ba bini over di servicio, reglanan, esei tabata e otro parti, no? Sí, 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 sí. Wak, aeropuerto, berdad ta un aeropuerto sí. Ke men, aparte ku nos tin e parti social, humano i etcetera tambe ku bo ke forma parti, bo ke ta ouder. E parti safety ku security ta masha importante. Ta masha importante. Anto, wak, si antes algu tabata por, e feit ku awor aki kisas no por, E tin motibu, ma no ta pasobra gewoon un hende a gana no por mas. Pero kiko ta pasa? Klaro, segun atraves di tempu, susesonan internashonal tin ora, tur e kosnan ei bo ta keda skèrpi, bo ta keda ahustá bo operashon, bo ta keda ahustá bo bo proseduranan, bo safety, bo ta wak. Pasobra hopi ta basá riba hepa e kos aki. Nos tin e parti di risk management tambe naturalmente na aeropuerto ku nan ta hasi análisisnan a base di Kiko lo por pasa si esaki tuma lugá? Òf laga bisa si un hende ke bin ku un proyekto, un un filmamentu, mi ta bisa algu simpel pero dor ku bo a menshoné, tin bèrdat petishon ta drenta pa filma TV spot, video clip, short films etcetera na un parti di aeropuerto. No ta tur bia por, claro, pero nos ta haci nos análisis interno, ok, esaki ke sosode tal dia, tal ora, por ehempel nan ke usa drone, ku ora bon tur hende sa ku den area di aeropuerto no ta tur drone no por subi baha manera nan ya ta bon. Pasobra nos tin nos civil aviation ku ta esnan ku ta wak riba nos naturalmente tin reglanan. Ya, ku ora e drone drenta den sierto área nan ta bash'é abou, pasobra e ta forma peliger pa pa tráfiko aéreo. Ke men tin diferente risk ku ta wòrdu analisá kiko ta e risikonan si esaki, esaki, esaki tuma lugá. Anto a base di esei nos tin un speshal departamento pa esei, anto nos ta wak si por òf no por. Bo komprendé? Inaugural-nan tambe semper nos ta invitá prensa, esnan ku ke, no ta tur hende ke, pa bai pista, ta algu speshal pa nos, pa nan, nan ke graba di serka, ke men ta algu ku nos ta permití e momento ei, pasobra nos a hasi nos análisis ku por, pero no ku laga bisa un avion ta yega mañan anto bo hasi un petishon, ah nan mi bai grab'é, no, no ta bai asina tampoco no, un ta manda e koiman ku building di pou bai yega anto gewoon ba drenta ba sali, di mes. E ta e ta segun por, segun ya, segun tráfiko tambe pasobra bo mester tin periodo di di tin pik, tin dal, hopi kos ta ta forma parti. Ya, pero por ehèmpel mi tin ku bisa, no paso Faina ta presente, pero mi tin ku bisa nos a haña invitashon pa un di nan, por ehèmpel tabata yegada di e promé vuelo di Corendon. Uf, I e e organisashon tabata sublime. Masha bon recibimentu, masha amabel, mantencion di reglanan hopi estricto pa bai pa subi pista, pero cu un amabilidad tremendo, facilidad pa nos por eherce e trabou. Anto tur eseinan ta parti di inverti esfuerso den un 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 commitment cu prensa cu tambe nos nos ta publica tur loke ta posibel ku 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 den e den e bai bin di nos dia a dia di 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 publikashonnan di aeropuerto di kualke entidat pero ora ku nos tin mester aunke loke mi a bisa un rato pasa aunke pa bisa sea no ta posibel bo tin e akseso lokual lokual ku ta masha importante. Si sigur wak semper bai mi ta haña hopi petishon anto semper bai si un hende pa ekis motibu ke aksesá algun parti di airport pa whatever nan kier hasi, nan por hasi petishon. Di mes si ta algu komersial, mi ta dirigí nan n'e n'e departamento di komersial, nan mes ta papia ku otro wak kiko por, kiko no por, unda por graba si, no. Skola bon, operashon tin ku sigui kana seamless pa e pasahero no wòrdu strobá, pa e operashon no wòrdu strobá. Ke men ta diferente kos nos ta wak, pero si, klaro, kosnan por ora tin yegada di di sierto teamnan di deporte òf zo, nos no ta restringí. Prensa nunca na e parti pafó, naturalmente di arrival, pa nan por para hasi nan grabacion. Pasobra claro, mi ke men e e deportistanan ka hasi nan trabou tremendo ifó saca cara di Kòrsou nan tambe ke ora nan yega e publicidad, e imagen, nan ta wak nan mes bek, nan a wòrdu rekonosé dor di Kòrsou, dor di prensa, ke men ta ta great no, ta ta give and take. Un ta manera antes, djis pa bai bek atrobe riba bo punto. Antes por ta ta mas menos druk, ora bon, awor aki ta tantisimo aerolinea nobo tin, frecuencianan di buelonan a subi, destinacion nobonan a habri, ke men awor aki ta un aeropuerto hopi mas druk ku normal, cual ya e tin su bandanan ke tin hende ta kik e drukte, pero si no ta si no tin tantu buelo asina frecuencia tambe nos ta kik, paso si no ta unda bo ta keda bai e mesun destinacionnan ke men. Bo sa, e ta, e ta un balansa, no? Sí. Anto antes, por ehèmpel, mi ta kòrda ora un grupo di deportistanan yega, tabata mas fásil pa bo komo prensa, bo ta haña akseso, bo ta drenta te paden, Sí. bai den slurf, Sí, etcétera. sí. Pero wak, pa motibunan di safety, di kapasidat, di drùk, Sí. bo sa di Antes, tur e antes nos a kosnan ei. tin, nos a tin te hasta un badge ku ta ta bisa alarm. No ta tur hende ta Sí, tene no, bo, alarm. Ku tur ora e ku ta kosnan ei tin bo un ta kòrda? emergensia, tòg bo ta tin bo badge ku bo por a drenta sali. Sí. Manera bo ta trae den. Sí. Awel, awor aki tur e kosnan a kambia. Tur Anto kos a tur kambia. tin Sí. nan motibu pakiko nan Sí, a kambia. sí, Un ta sí, sí, sí. gewoon ta le da la gana, un ta asina mas, no. Sí, sí. E tin su motibunan, bo sa, nos ta respeta reglanan di ICAO tambe, ku ta esun mas haltu ainda Sí, den mundu sí, di sí, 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 aviashon. sí, sí. Bo komprende ke men tur kos ta mará na regla, etcetera. Anto klaro, semper nos ta purba tòg di fasilitá, di manera si bo ke algu, si bo por bai aden. Puntra mi, bo mes sa German, ami mi ta laga saka e potretnan of nos mes tin material, mi ta gratuitamente mi ta duna bo tur kos ku bo ke ku abo por tin bo programa of bo tin imagennan, nada no ta problema, bo komprende? Pero simplemente e ta bira dificil, pasobra si un grupo yega por ehempel bo ke bai te paden, Ora bo ami mes komo empleado di aeropuerto, e piloto, e crew, e stewardessnan, e personanan ku ta traha ariba den e terminal, den e tiendanan, e hendenan ku ta bin trese koi bebe, yoghurt, bo sa ku ta supply e restaurantnan ku kos. Tur tur hende tin ku pasa patras un screening. Meskos ku un pasahero ta bai dor di un screening p'e bai de biahe, nos di aeropuerto ni maske ku ta e direktor, CEO, E tin ku pasa di patras, kita su fa, kita su pone su telefòn, meskos ku kalke pasahero, e tin ku pasa dor di screening pa make sure, sigur no, si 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 tin, ta p'esei mi ta bisa hende nan ta kere ta drenta bo ta drenta sali, no ta asina ta bai. Ora ministernan bin tambe nan ta pasa di eitras, si un minister ta minister taña akseso tin bia si ègt e ke bai paden, bo sa klaro nos ta respetá esei. Tene un limite di un par di hende, anto nan tambe ta pasa dor di e screening patras pa drenta aeropuerto, pasobra esei ta e seguridad ku nos tin ku, no pa minister ke men, pa tur hende, no? Pero ta Nos tin ku importante pa nos, salbaguardiá esei. Korekto, Nos no, mester ta make sure ku importante tur pa bo kos ta sigur. sinti ora ku bo ta den un Sinti bo instalashon sigur. ku poko dia pasá ta tin un kore kore di un maleta Ah, ku sí, no ta sí. tin, sí, sí. So ta importante pa bo sa ku bo ta den un edifisio kaminda bo ta sinti bo sigur. Eksakto, pasobra mira algu e bèrdat, un unattended bag. Mira aki mi tambe a wòrdu yamá mesora di mes dor di e CCO, COO, pasobra e sa ku mi ta wòrdu yamá dor di prensa pa e bisa mi, ey Fania nos tin un esho aki, tin un rugtas ku un hende a bai laga atras por ta, nos no sa ku ta asina, pero nos a secure e área. Anto claro, tur hende nos nos ekipo ta di train, e parti di seguridad etcetera afsec, nan ta di train pa diferente scenario no, ora tin bommelding, ora tin un ekipahe unattended, unattended, ora tin problema, ora tin bringamento, whatever it is, bo sa, nan ta di train pa diferente scenario kiko nan ta hasi, ke men di mes e momento e a secure e area etcetera, bo sa, anto riba media ta bommelding tin, ta bom tin detas, pero. Di mes e ora i KPC tambe huntu tur hende a bai hasi nan investigashon riba nan manera ku nan a wòrdu di train p'e. Anto ora aparentemente lugá ta ta mi ta kere ta un lugá di limpiesa laga algu atras ta tin mi ta kere kos di limpiesa den dje mi ta kòrda ku si ku mi koe plaga toks òf ta kiko mi no sa pero pa bo mira imaginá bo si bo no tin ekipo ei in place ni nada anto bèrdat tabata un bòm òf tabata algu peligroso. Bo a komprendé? Nos mester make sure ku abo ta safe na airport. Correcto. Mundo di aviacion ta asina estricto pa loke ta trata security cu awe malesa den extra djawe mainta cu un avion di tui cu cu destinacion Corsou mester a baha na segun mi na islanan Azores o mi no sa unda Ma tende islanan. mainta, mi mes un volke na mi tende Si, di bobo aki. un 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 persona cu a haci fefelo den e avion mishi cu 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 stewardess Jesus. haci un par di cos fuera di ordo y Mester a baha un avion ku tur su pasaheronan, ku tur, ku tur loke esei ta nifiká, pasobra un persona a hasi fastioso, a hasi ferfelo den un avion. Asina mundo di aviashon ta. Hopi biaha, en bèrdat, nos tur komo pasahero, komo usuario, komo bishitante, bo ta bai despedí un hende, bo mester komprondé ku e reglanan ta ei pasobra e ta un kadena ku bo no por kibra. I niun hende tin e outoridat pa kibra un kadena. Si un hende, un bewaker di porta tin instrukshon ku bo niun hende por drenta, ni ku bo ta bin ku yora be, e no por hasié, paso no ta su outoridat pa kita e e e e regla ku tin. Anto e no por hasié, anto hopi bia nos ta kunsumí paso kiko, paso parkermentu, mi ke laga e outo unda ku ta, paso ta djis mi ta drenta. Asina e reglanan ta. Anto e e e parti importante, meskos ku nos tabata papia ayera di karnaval, ora ku nos a bai aeropuerto nos mester komprondé, no warda pa ora e polis di aeropuerto bin pita bo ku e sirena ku bo tin ku hala kit. Shunan no laga un auto kaminda bo sa ku bo no por laga einan. Si bo sa ku esei ta e regla, pakiko bo ta hasié? Bo sa bon ku bo ta menshoná e pida aki, German. Kisas por ta bon tampoko sa, por ta bo sa masha bon tambe, pero ta bon pa mi menshoná pasobra ta algu di resientemente nos a, nos a, òf laat mi bisa, nos a eigenlijk hisa e e kantidat di minütnan over di parkermentu di outo. Ta tin tambe den fin di aña, komienso di aña, el a kaba si awoki, pero basta komentario over di e e e feit ku nos a sera parti. pafó ku sinta laga bisa pa arrival, ku bo por yega fásilmente mas para bo outo, bo sa laga un persona drenta ku bo a bin buska, drenta outo, hinka maleta etcetera bai. Ki ta pasa? Manera mi a menshoná, a bira hopi mas drùk na aeropuerto, kual nos tur ke. Tin mas destinashon pa nos biaha bai, tin mas linia aéreo, bo sa, tin mas turista yegando. Tin mas, eksaktamente, ke men e ta parti dushi, pero e realidat ta keda ta e aeropuerto aki nos tin, e infrastruktura aki nos tin, ke men e ora nos mester wak riba un manera ku ta win-win pa tur dos banda, bo sa, pa tòg bo bo ya duna e fasilidat tòg ku hende por buska e persona ku el a bin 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 buska, e persona por yega i buska e persona ku el a bin buska. Paso ki ta pasa? Tabatin hopi, bo sa un hende ta kere den momento por tabata ay ta un minuut mi ta para lihe lihe riba kaya akinan, bo sa e dos tres hende a bini kada un tin un stroller tin un maleta ke men Ta tantu maleta ku stroller, bo ta para riba kaya, e otro ta warda bo tras, e otro ka bin su tras ta warda. Ke men, bo ta forma un kadena tòg, bo ta para tráfiko, bo ta stanka tráfiko un ratu. Si tur hende pensa ku ta un minüt so, kada minüt e ta forma un rei tòg. Ke men, esei ta un fenómeno ku tabata sosodé, ke men Aparte di esei, manera mi a bisa a bira hopi mas druk, ki ta pasa mas hotel nos a ripará a bai hasi uso di e fasilidat di tour operators, ke men e busnan grandi. Mas hotel a bira ta hasi uso di dje pasobra ora bo tin mas buelo, nan ta wòrdu kontaktá, mi sa kon e mundu ei ta hinká den otro, pero nan ta nan tin nan agreement ke men mester di espasio tambe. Sí, anto tin ora mas ku otro, e ta varia no, pero tin un sierto ora di dia ku ta basta tin tras di otro. Awor atrobe ta e infrastruktura ki nos tin te ainda, klaro, nos ta den planes pa rediseñá i i restrukturá e lugá di parkeo e aña aki, sí, pa wak oke. Kora bon ta ta direpente e recovery a bai lié no, mas lié i mas duru ku nos a expect, kual ta bon, nos ta felis p'esei, Kòrsou kompleto, pasobra atrobe hotelnan ta mas yen, restaurantnan, bo ta kòrda un tempu no ta tin ni outo di hür na Kòrsou, ke men Ta, bo ta mira e kos ei tur kaminda. Ke men nos di nos parti ku e infrastruktura ku nos tin te ainda, bo tin ku wak kon bo ta ahustá, kiko bo ta hasi, kon bo ta tweak aki aya pa bo tòg duna e servisio plasentero, amabel pa tur hende ta un tiki kontentu, etsetera. Dus ya, nos a sera un banda e ora ei pa tur e busnan por para, pero di otro banda nos a introdusí si un diesinku minüt gratuito Ku tur hende por drenta para i buska nan ser kerí. Men bo ta drenta e parking lot, bo ta saka bo karchi, bo ta bai para mas serka posibel naturalmente di arrival. Klaro, spreek af ku e persona delantá si. Anto bo ta para, e persona a krusa kaya, el a drenta outo, hinka su maletanan etcetera. Bo tin dje sinku minüt pa bo hasi esei, kual mi ta kere ta ta. Basta ruim. Razonabel, si, si, Claro, si bo disidí bo ta bebe un koffie na bar ei of un cocktail, bo bai kome un Wendy's ta otro, no? Si, si, E ora bo sa ku ora diesinku minuut ei pasa, bo tin ku kuminsá paga e tarifa ku ta vigente. Korekto. Pero, ke men nos ta hasi esun, pero di otro banda nos ta tòg introdusí e diesinku minuut gratis ku bo por pick up bo Ke men, persona, si mi pero ta komprendé bon, e promé diesinku minuutnan ta gratis. E ta gratis. E ta Ok. skibí tambe riba e bòrchi ora bo yega. Ok. Hopi hende no ta lesa niun bòrchi, no. Sí, Drenta sí, nan ta sí, drenta sí, sí, sí. sali, pero e ta skibí 15 minutes free parking. Ok. Dus, pakiko bo tin ku para riba kaya e ora ei djis pa lié? No, subi parkeerplaats gewoon en ta kosta bo. Bo ta subi parkeerplaats, para den e vak, ya tur hende por, bo no a stropa tráfiko, bo no a stanka tráfiko, wak. E ta un un responsabilidat di nos komo siudadano tambe, no? Ke me yuda nos pa nos yuda bo. Bo sa kende kende? Dus nos ta hasi di nos parti, pero abo komo siudadano tambe bo sa aktua responsabel, parker nèchi den e vak, nos ta duna bo e espasio, e diesinku minüt para den e parkeerplaats, ya bo no ta stroba, bo sa por ta taksistanan ku tin ku pasa òf e bùsnan ku tin ku pasa, etsetera. Ke men. Bo sa orden públiko tambe ta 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 importante no anto bo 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 responsabilidat ku abo tin tambe bo sa pa pa duna di bo parti tambe bo granito anto e kos ta kana zeta. Fantástiko! Esei ta un di e kosnan ku nos a bin ta komentá den e último tempunan. I meskos ku nos a bisa ayera, sorry ku mi ta menshoná tantu e programa di ayera, pero mi a bisa ayera laga nos usa e programa manera un terapia, manera un terapia ku nos mester kuminsá traha pa hasi di Kòrsou e lugá kaminda òf manera nos ke biba. Anto ta nos. desishon ki dia bo ta kuminsá bo sa kiko si mi ta bai stuur mi no ta bai bebe si mi ta bai tuma un desishon un dia i bisa bo sa pasobra mayoria di biaha ora ku no awe mainta mi a mira un dalmentu un auto masha nechi mes tur kibrá pa falta di preferensia shonnan kiko ta kosta bo respeta e regla warda bo beurt. Awor bo ta ke drenta den purá, nan a dal bo auto, anto mi ta bisa, si bo no ta stima bo bida, a lo menos stima e ku e kareda ei ku bo tin ku tanto sen a kosta bo, no? Bo Sí, komprende? sí, pasobra hende, hende ta pasa den lus korá pa loko. Sí, bo sa. Proponé esei, laga nos kuminsá. Nos mester ta un tiki mas tolerante, un tiki mas Korekto. pasenshi, bo sa, Korekto. pensa riba otro, bo sa, Korekto. no no riba bo mes, mi ta bisa hendenan ta hasi esei, bo sa, pero ta gewoon mi ta bisa. En general, bo sa ta un tiki mas tolerante, un tiki mas pasenshi, anto pensa riba tur hende, bo sa no pensa no ta bo so ta un rato, ta un kiko, ta un tòrno, pasobra e tin efekto riba otronan. Bo a komprende? Sí, sí. Nos ta kombersando ku Faina Asset. Nos a ban kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Ba laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Ba laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan to? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo! Piu! Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa un i tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hacié mesora, pero hacié sabí sí. Televidentenan, nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta kombersando ku Faina Hassé. Faina ta manager corporate communication i public affairs. Esei ta e e posishon. Pero pa nos, Faina semper ta un amiga ku nos ta yama, ku nos por tin e kontesta semper amabel i semper ku un, un, kon ta bisa, un, un manera di, di pusha un kos ku ta pegá, Faina ta tremendo. Faina, un bes aki nos a bai kombersá, bo a menshoná un rato pasá, Ikeo, ku bosan ta tin un evento poko tempu komo komo host di un di un di un evento grandi um, poko dia pasado bosan ta ta parte di evento pero laga nos pasa pa e anuncionan y ora ku nos bini back nos a comenta riba esei. Corda ku nos a yega na bosnan danki na Lab de Med, na Laboratorio de Médicos. Um, un organisacion ku semper a para pa mantene presente e palabra konfiabilidat. Pakiko? Pasobra ora ku bo ta risibí bo resultadonan di Lab de Med, bo ta hasiel ku e konfiansa ku bo ta risibiendo un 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 sertifikado ku tin valides, ku tin un proseso serio, responsabel, trahador di profesionalnan pa yega te na e punto di skirbi algu ku e kadena di kuido kompleto. E, e, e kliente, e pashènt, manera nos ke yam'ele, ta konfia riba un resultado ku a ser trahá pa hende kualifiká i ademas di esei ku ekiponan di último generashon. Pero ademas di esei e fleksibilidat ku kual nos ta hasi nos trabou, ku nos ta puntra semper ki bo ta preferá, bo ta bini òf nos ta bin seka bo. Esei ta e ventaha ku Labdemed ta yega seka bo. Ademas original no, ku ta un punto Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa bo hasi compras den un ambiente great, den un ambiente di pueblo, den un ambiente eh, dushi y mm, e temporada aki manera semper nos ta al dia ku tur loke ta tuma lugar. E temporada aki di Cuaresma nos a sòru pa bo haña tur loke bo por tin mester si bo ta un persona ku bo ta adaptá bo alimentashon, bo kuminda, bo bo komementu. Na e temporada di Cuaresma nos tin piská fresku, nos tin tur kos di laman manera kostumber i e trankilidat di e servisio ku nos ta duna bo pasobra ora bo ta yega bon bini bo ta sinti bo na kas. Dikon? Pasobra simplemente bon bini ta bo kas. Na nomber tambe di Sambil, Sambil ku un kalendario di aktividatnan masha great mes. Ayera nos a selebrá San Valentino na Sambil a las mil maravillas ku e presentashon di Boy Todé ku un kantidat di kosnan great i nos a invitá bo pa chèk riba nos Facebook page e kalendario di aktividatnan paso tur dia tin un kos. Kòrda ku nos tin un temporada. Yen di actividadnan tambe na bo disposicion y e prijsnan di locura di tur nos pacusnan y e platonan delicioso di e food court di Sambil semper na bo disposicion paso Sambil ta mas cu un centro comercial. Y na nomber tambe di Curinde, Curinde cu ta sòru pa nos nos pais ta presente den tur e opcionnan cu tin di exportacion, exportacion na nivel di negoshi, tur eseinan ta posibel danki na e trabou incansabel di crea un netwerk na fabor di nos negoshinan di exportacion, di nos negoshinan di importacion y di tur e facilidadnan cu Rinde ta brinda, cu Rinde ta brinda, no solamente den nos free zone, tanto na aeropuerto, cu nos ta papiando di aeropuerto, como tambe den haf y tambe den nos parke industrial na Brievengat pa fomenta e industria di tur nivel na Corsou. Curinde, trahando duro pa fortifica nos economia. Thank you so much for making the journey. Some of you came very, very far away, making the journey to Curaçao to come here to be with us today. So thank you so much for that. With that being said, I would also like to acknowledge all of those that are joining us online, virtually today. Thank you for joining us online, and we will make it possible to you for you to ask us questions during the, uh, during the event, as I understand it. But more information will hopefully be given on that one later on. During this year's Flight to the Future, we will continue the journey that we started last year. And some of the topics that we will discuss is, of course, the latest development within sustainable air transportation, but also more important and really important is how do we in the Dutch Caribbean adapt and implement and make use of this new technology for inter-island travel throughout the Dutch Caribbean. Pues, nos a continua cu mas. Nos invitado, manera nos a bisa, Faina Hasek. Faina, um, nos a laga un, un inquietud cu ta e presencia tambe di nos aeropuerto uh, den eventonan cu tin di haber cu seguridad, cu tin di haber cu innovacion, cu, cu atencion pa pasahero, tur eseinan, cu cada dia ta cambia, no solamente na nivel di reglamentacion, pero na nivel di innovacion, sistemanan nobo, protocolnan nobo, Con con nos aeropuerto ta den esey? Bon, diferente forma. Bo sa, naturalmente nos ta afiliá na manera ACI ku ta Airport Councils International. Hopi aeropuerto mundialmente ta miembro. Anto rei bo sa, tin diferente seminario, training ku nan ta duna sea online òf abo ta bai serka nan etcetera. Ke men tin asina tantu. Informashon ta wòrdu duná, training, seminario, opleiding, diferente kos, pa bo keda up to date den e mundu di aviashon pa loke ta trata reglanan den aviashon, pa loke bo mes ta menshoná safety, bo sa, partinan di seguridat, partinan di duna servisio, partinan di ekiponan, bo sa, por ehèmpel, Tur e kosnan nobo moderno ku tin hoy en dia, ultimamente nos a bai airport di Sint Maarten, nan a inaugurá, nos ta ruman ku otro, no? Bo mester nos ta den e DCCA huntu, komo e aeropuertonan den Dutch Caribbean, anto ri nos ta interkambiá masha hopi mes, no? Bo ta siña di otro, bo ta bo ta kompartí ideanan ku otro, òf bo ta siña di otro, òf bo ta sinta huntu pa yega na un akuerdo ku otro, tamen diferente kos tin, no? Ta p'esei bo ta den un koperashon mutuo. Anto di nos a bai, por ehèmpel, nan a inougurá nan terminal nobo, una beyesa, ekiponan nobo, bo sa, pa bo self check in kiosk keseinan, òf e parti pa bo depositá bo bo maleta bo mes, etsetera. Bo sa antes ki manera Schiphol-achtig asina, una beyesa, una beyesa. Ke men nan ta hasiendo e parti ei tambe mi ta hopi great despues di hombo e sla di orkan Sí, orkan, Irma ja. ku eseinan. Plame Pero bo sa kompleto. anto e ta e ta e ta great no komo Sí. un ruman airport asina ku a bai dilanti basta lia asina e ta e ta ducha goed e ta hopi great. Anto nos tambe di nos parti ora ei nos ta keda wak Bo sa nos ta bai hopi de biahe tambe pa bo wak aeropuertonan grandi, bo ta siña di otro, of tambe por ehempel un CCR como e menciona cu ta nos shareholder mayoritario cu tin tanto aeropuerto asina bo dje, bo ta siña di otro tambe no. Kico ta cosnan cu bo tambe por introduci ke infrastructura cu nos tin, ke espacio cu nos tin, kico ta cosnan cu bo por introduci laga bisa pa duna aun mas servicio na e pasahero of pa ora e ta sinta warda largo kisas e tin un delay, entretenimiento of kiko ta restaurantnan ku bo por introdusí. Bo sa nos ta yendo por ehèmpel fin fin febrüari aki pa bo sa un restaurant nobo. Of restaurant e ta mas e yama Duck, Duck di patu, Duck Donut. No ta Dunkin Donut, Duck Donut. Ku tin tambe nan ta traha e donutnan bo dilanti un tiki manera esun afó. Mi sa ku mi por hasi propaganda pero no tin aki nan tòg. Krispy Kreme por ehèmpel bo sa. Ku bo ta wak e kosnan ta wòrdu hasi. Dus aparte di donutnan sweet, bo ta haña tambe donut ku manera webo, ku spèki, ku keshi, etsetera den dje den e donut. Bo sa anto e ta parti pafó kaminda segun mi ta enfrente di Wendy's, dus kaminda un bishitante si bo no ta bai de biahe, pero no ta nada. Meskos ku bo ta bin saboriá bo Wendy's, bo por bin saboriá un duck donut, un cocktail den e arrival na e bar einan ora bo ta warda pa E ser bar ei keri. masha great. Ora bo ta e ambiente, Sí, bai sí. un djabierne bai busca un Muziek e duro ambiente hasta. mas. Maar te den Sí. kantoor arriba. Mi ta kere ku tin hende ku no tin nada di bai hasi na aeropuerto, pero nan ta bai gewoon pa e ambiente dushi ku Sí, tin e ta einan. leuk, bo sa ke men, ya, loke sea bo bin hasi, nos ta purba, bo sa na Un ta gewoon zomaar bo ta yega, ah, nan mi a habri esaki. Naturalmente e ta bai, mester tin peticion, bo ta sinta huntu, bo tin cu, bo sa tin e parti di contrato, tur eseinan, pero esei ta uno cu ta bini, tin Panda Express tambe cu ta pendiente pa bini parti di afo, tur hende cu a bai Merca, bai e mallnan, Panda Express, bo por google e, bo sa, tambe ta bin cu su wok platesnan tin tambe Bella Italia lamentablemente a bai for aeropuerto despues di basta aña anto i nan ta bin un otro ku yama Creamery segun mi ku ta bai tin ice cream ke asina ku shake bo sa dus inovashonnan mas servisio mas kos di hasi ta bai tin e parti ariba tambe bo sa aparte di entretenimiento shops ku eseinan Claro tin e partinan cu bo a menciona tambe di innovacion. Por ehempel, mi por papia pa inmigracion si, pero si mi mag bisa, mescos cu mi a manda, segun mi pa bo tambe mi a mandele, no? Cu nan ta bezig ta upgrade nan e-gate nan. Inmigracion, si. So mi ta manda cos pa mi na e prensa si, no? Pa nan ta na altura. Esey ta bon, esey ta bon. Si, enton nos ta, nos ta reach otro facil, no? Dus mi ta manda bo un app, bo a manda bo un app, ke men loke sea, bo tin pregunta, facilmente bo por yama pa bo haci bo pregunta. Ke men imigrashon por ehèmpel tambe e e-gatenan ku nan tin, nan tin e boothnan kaminda tin e persona sintá, pero nan tin e e-gate tambe ku bo ta pasa, bo sa, hinka bo pasport, scan bo kara, etsetera. Ke men nan ta bezig ta upgrade nan na uno mas, ya, moderno, no? Anto ku moderno mi ke men mi por papia pa nan e proyekto full, pero ku e ta, bo ta pasa mas lié i mas fásil ainda, sea na entrada òf salida. Bo a komprende ora bo yega òf bo bai. Ke men nos di nos parti por ehèmpel e self service kiosknan pa bo check in ora bo yega aeropuerto nos ta kumprando mas pa instalá mas tantu ku. Por ta awendia bo no tin nodi bai e bali mes mas, no? E counter. Bo sa? Si bo tin maleta, claro, bo tin ku bai drop off ainda, pero mane airport di Sint Maarten tin esei, pero kòrda bo, nos nos ta kana yega ainda si. Tiki tiki bo ta hasi lokual nan ta den bo man bo por hasi awor aki, pero pa loke ta trata loke ta topiko hoy en dia aki tambe ekspanshon di aeropuerto, kapasidat, etcetera, manera mi a bisa kos a bai mas lié ku nos a pensa pa nos tur, mas aerolínea bo mes ta tin na un parti a tin Laser, Albatros, Delta ka bin bek despues di diestres aña, un Air Century ka introdusí su Punta Cana awor, SLM ku ruta pa Miami, bo a komprendé Azul den yüni aña pasá ku ruta pa Belo Horizonte, bo sa ke men. Kere mi ta bai tin hopi mas e aña aki, mi mes no sa di nan, so hopi bia nan ta tene nan sekreto. Sí, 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 sí. Ya, despues nan ta kuminsá hype anto ora ei no semper ta ta anunsiá esei ora e aerolínea anunsi'é. Esei nos ta haña responsabel. Korekto. Bo a komprendé? A m'atende, por ehèmpel, m'atende i m'a mira i m'a papia diferente biaha ku nos mester ta kontentu di e variashon positivo di e índise di di turismo. Hopi di nan Obviamente via nos aeropuerto, aparentemente tur cos a subi, barconan tur sur. Esey ta masha bon noticia pa nos pais. Ahora nos aeropuerto, aunke ya Faina a menciona un parti, pero e, e, e impacto di e crecemento uh, di un tempo asina cortico, lo cual ta un masha bon noticia, pero hopi biaha, si bo tin un auto, caminda cinco hende por drenta, awo bo ta haña bo cu Diesinku bishitante, bo tin un problema. Masha bon ku antes tabata bin sinku, awor bo tin diesinku, pero bo tin un auto pa hinka sinku so. Exacto. Kon nos ta atendiendo ku esei na Sí. momentonan aki? Esei ta un bon ehèmpel, by the way, pa splik'é. Sí, wak, esei ta algu ku nos ta konsiente di dje, nos ta konsiente di dje, anto nos ta purba maneh'é lo mas mihó posibel ku nos por maneh'é. Nos tur sa ku tin peak periodonan, manera un desèmber ku a pasa e tabata un un Record pa nos, pa nos mes tambe ke men nos no a mira ni procesa cantidad di turista asina tanto den e e periodo di december comienzo di januari ei ke men nos tambe ta siña afo no ke men nos tin nos terminal guide nan ku ta yuda tambe paden pa laga bisa organisa e reinan mas miho bo tin estancianan pero ora bo haña bo ku hopi ku ora bo nos tin mas buelo no ke men bo ta haña bo den un un time slot. Pertá, mi yama e pertá òf nan mi bisa ku tras di otro e buelonan grandi ta drenta òf sali. Ke mi ántes no tabata asina. Ora bon, awor nos tin hopi mas posibilidat, hopi mas konekshon, hopi mas frekuensia. Ke mi nos ta nos ta mira esei tambe, p'esei tambe nos a a pidi ayudo di un parti eksterno, osea, di un kompania ta yuda nos ku tin Mas hende den aeropuerto mes bo ta mira nan segun mi den t-shirt blou, how can I help? Mi ta kòrda presis segun mi tin esei skibí ariba. Nan ta purba yuda. Kiko mi ke men ke esei? Ku ora bo ta den rei pará òf si e rei ta poko desorganisá nan ta purba organis'é, puntra bo por ehèmpel si bo tin tal kos na man, tal kos na man. Bo sa tin hende por ehèmpel atrobe kòrda yuda bo mes un tiki tambe bo sa yega na tempu pa bo evitá rei largu, evitá kongestion. Tin bia rei ta largu kaba si pero. Si bo yega mas den pito ta mas pio, no? Wak bon laga bisa ora bo ta biaha ku menor, mi ta kòrda minister Ministerio di Hustisia a publiká kos di kasi den fin di aña ka pasa. Sí, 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 e Bo sa, reglanan nobo e pa biaha reglanan ku nobo mucha. pa biaha ku menor. Bo sa no laga pa ora bo ta indan ata kiko òf den pito, bo sa tene bo papelnan na man, no laga ora bo Korekto. yega e booth di imigrashon e ora bo ta e koba den e tas buska e pasport, sí, buska sí, e sí. papel di e mucha, buska, bo sa. Si bo tambe tin tur kos na man, na e pas, na e, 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 kon ta bisa, e boarding reader, e, um, ay Dios, me olvidé, e boarding pass reader, e machine prome ku bo yega imigrashon tene na man, hinke, bo sa ke men Sí, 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 tin sí, sí. ya efisiensia, no? Meskos Sí, ku bo yega sí, otro sí, sí. paisnan, tin bo kosnan na man, pa Tiene manera ta bo bisa yega einan, cultura tap, di tap, tap, tap. viajero. Cultura Sí, di sí. viajero. Ke men ku bo tin un, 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 un kos ku tur bo kosnan ku bo tin mester, E tiende ta bisa esei ta mas peligroso paso si e perde bo ta perde tur kos. Sòru pa e perde. Juist, exactamente. Bo sa purba ekipá, riba nos website tambe ta skibí, por ta nos ta bai amplia esei un tiki mas tantu, pero bo sa ora bo bo paketá bo stroller, e ekipahe di man ku bo ta bai ariba na e screening kuné, tene kuenta kiko sí i kiko nò bo por bai kuné. Bo sa, pa bo no haña bo e momento ei ei riba, bo tin ku saka kos, Nan ta kisa kita I ku kos. disgusto, pasobra bo ta bisa, Sí. kon nan ta bai kita mi tal kos, tal i tal Sí. i tal. Exacto. E reglanan ta riba nos website, ke men si Sí. bo bai, bo wak um, Plan your trip. Mi ta kòrda ki ta inskribí, si ku mi ta esei, anto riba wak ora bo ta bai, bo sa ta un zip lock bag ta permití di un kwart, anto kada item den dje, ta importante pa mi menshoná kada item den e zip lock, riba e enboltura no tin mag di pasa shen mililiter. Ke men di maske bo tin un, laga bisa un pasta di djente, ya, ku ta mitar yen e ta, Pero si e envoltura tin pará 150 mililiter, E no por bai. e no por bai. Bo a comprende ke men ni maske ta un colonia, un boter di colonia chikito, ta un druppel a sobra den dje, pero tin pará 200 mililiter, e no por E bai. no por Ke bai. men e ta zona straño por ta, pero esei ta e regla. Esei ta e regla. Esei ta e regla. Sí, sí, Bo a sí, comprende? sí, sí. Anto e e saku, e ziploc bag no mester ta di prop ke men pa nos mira ku ke men ba Sí, ègt sí, forsa sí, pa sí, bo. sí, sí. Sí, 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 Bo a sí, sí. comprende ke men Sí. ekipá Paketá bo maleta, paketá bo stroller manera debe ser. Bo sa, ami ta bisa semper tambe tipnan, bo sa biaha ligero, no hopi fa, hopi kos, pasobra wak bo tin ku kita hopi kos pone den e bin. Si bo tin bo laptop tambe, fuera bo ta pará den e rei, kuminsá sak'el, tene na bo man pa bo hink'el den e bin ku nan ta duna bo. Bo sa, bo tin ku kita bo sapatu, bo fa, pero si bo tin un sapatu fásil pa kita, si bo no tin mester di e fa, bo sa, bo por bisti'el despues. Correcto. Bo sa, ora bo ta mas trankil, sintá ta dal bo kafesito òf zo, ke men ta tin yen kos ku bo mes por yuda bo mes pa bo pa bo mes por pasa dor di e fluho di pasahero mas fásil, mas efisiente, mas lié. Pero klaro, naturalmente nos sa tambe tin bia ta asina drùk, e rei ta hopi mas largu ku normal. Bo sa, tin bia por ta un delay di un avion òf por ta kiko ta por sosodé òf un sistema a kai afó di imigrashon por ta ta kosnan ku por pasa shonnan. Bo sa nos tin ku tene un tiki komprenshon ku esei no ta kosnan di tur dia. Kosnan por pasa kaminda tin makinanan eléktriko kos por pasa semper, un por kai afó, por tin un desperfekto meskos ku nos koriente sa kai afó tin ora tambe por danki Dios nos tin generator na airport. Manera koriente kai afó semper mi ta sak'el tambe riba nos social media i pa prensa. Nos ta bai over riba generator meskos. Ke men operashon tur kos ta keda kana. Uniko kos, e airco no ta bai fria mas pasobra nos no ta pone esei riba e generator pasobra e ta ranka hopi kapasidat. Men esei ta un tiki geven en nemen. Ora pasaheronan yega nos pais si no tin koriente nos ta ofresé nan bòter di awa friu. Bo sa ta algu ku nos ta hasi di nos mes dor ku e pobernan no sa ku no tin koriente na airport. Bo ta drenta den un kalor enorme ke men bo sa ta kosnan. Servicionan cu nos ta bezig ta ta duna di nos mes, equiponan cu nos ta cumprando pa enhance e servicio na pasahero, pa bo por haci cos bo mes. Bo sa, ora bon bo por check online semper. Hopi hende gusta e e manera tradicional ainda, bo ta yega na e bali, e ora bo ta check in. Ora bon, bo por check in online, bo ta bo ta evita e parti ei. Osea tin diferente kos ku bo por hasi. Hoy en dia airport tax bo tin no di kumpr'é na bentana mas na airport manera antes, bo ta kòrda? Bo ta bai atendé, check in, pasa na e bentana paga airport tax. No. Sí, bo komo awoki praktikamente tur ta inkluí den e prijs di e ticket ku bo a paga na bo airline. Bo komprendé? Dus. Going there, anto pa expansion mes mes ku ora bon ta manera un ta na bo kas ba kibra e porch, ba kibra parti patras. Sí, traha un daki ta kla. Aki ta un aeropuerto no, esei mester ta wel doordacht, ok, kon ta bai hasié, mester hasi su análisisnan, e ta den ta para den nos pensamentu pa expandé, pasobra mi ta kere ta hopi mas buelo nos ta bai expect cual ta bon pa nos tur, nara bo por drenta avion djaki bai Dubai mesora. Bo sa ki mi ke menta modi papia? Ke menta kosnan un tiki pasenshi shonan, nos sa ku ratu ratu kos ta perta, tin reinan largu, pero un tiki pasenshi, otro partinan di mundu tambe bo ta para den un rei largu ke mesun pasenshi, pero sa ku bo ta start bo vakashon dushi despues sin preokupashon, bo sa dus un tiki tolerante, un tiki pasenshi, komprondé situashon un ratu, anto. Sa ku ku aeropuerto tra trahando souiso duru pa ku esei. No ta fásil pa bo kibra un muraya awor aki pasobra operashon tin ku sigui, bo tin ku wak tur eseinan, pero e ta den den kòmbersashonnan, nos ta hibando kòmbersashonnan ku diferente stakeholder etcetera pa wak ki ta e mihó momento pa hasié, kon pa hasiel tambe pa e ta efisiente, pa e ta pa e keda plasentero. I pa stroba ménos. posibel e, e, e operacion. Juist, exactamente. Pasobra esey tin cu sigui cana. Mescos na airport di Sint Maarten cu nos ta bay. Sí, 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 sí. Nan ta bezig ta construi masha hopi cos, pero bo sa, anto bo ta comprende esey. Bo ta yega parti pafo, ta tent tin pafo, bo ta cana yen otro ruta pafo, awa ta spat un tiki riba bo mi mes, pero bo ta bisa no. Pero ta algo bon, ta pa ta mas mihó pa despues, pa abo mes ku biaha bai airport pa bo por disfrutá di un aeropuerto di Sint Maarten bunita, moderno, ku yen fasilidat ke men, het is geven en nemen. Ya, great. Faina, nos a yega na final, masha kontento di tende tantu notisia positivo, kosnan ku ku bo por persibí i ku tabata e motivo di nos entrevista djawe, pasobra nos a persibí ku tin esfuersonan tumando lugá pa mehorá hopi kos. I esei ta parti di loke ta hasi nos kontentu di mira kon e pais ta bayendo padilanti. Atrobe shonnan, por fabor no pone koló polítiko na e kos aki. Ora ku mi ta bisa e pais ta mi ta sinti ku e ta bayendo padilanti, ta pasobra mi no por keda sin bisa bèrdatnan ku nos tur ta eksperensiando. Anto no ku mi ta hasiendo kampaña pa niun partido, no ku mi no ta purbando disakreditá tampoko ningun partido, simplemente mi ke pa stimulá sin e temor ku hende ta bisa ku ta polítika, estimulá e amor pa nos pais i estimulá e kosnan, e hendenan ku tin e intenshon di engrandesé Kòrsou un tiki mas tantu i un dje kosnan mas importante ta nos porta prinsipal ku ta nos aeropuerto. Djeinan e hendenan ta drenta i djeinan e hendenan ta bai. Anto nan mester yega kontentu i bai kontentu. Si nos ta wak e turisti, si nos ta wak nos hende, nos mester tambe disfrutá di un aeropuerto amigabel, servisial, manera nos ta eksperensiando últimamente, i ku nos tin ku tambe duna di nos parti pa fasilitá tur e prosesonan, e parti pafó, e parkermentu, laga nos yuda tambe pa nos pais bria, no solamente pa ku e turista, pero pa ku nos mes. Faina, masha danki pa bo tempu, danki pa e asistensia, i te na un próksimo programa. Danki pa tin mi den bo programa, anto semper bai si bo ke sigui elaborá òf ku otro koleganan tambe riba otro temanan, Bo mesa uno bo ta yama German. Semper. Great, great. Bon? Masha danki. Será te nos próximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Feliz anochi.